Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Habu Alom. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé koumor babote, koumolla, nizolla, fottí báiye zeddúr goró, cúkuriya. Burai goródde zete bálai buli buliyóre burai gorór, nizoré nize buzíyóre koume yiánottú zodi burai far, bana tuiyé faida fodde, koume burai fadde óile hamer yián eri di felon, yiáne bicí behétor. Kissú maincé nizoré nize ham gorídde yián koumolla gomor falla héndilla hodún buzíyóre ham yián gorát táko dode. Óbi manúic íba sailé tailé forhoinna dorhoinna mikká héndilla eriya. Ek kelas dui kelas foijjé, yá no foré, noóile aró dui ek kelas foijjé, héddurot mikká yó buzónor mikká sailé tailé thaiyé thuiyé, e céiye be thoóñca. Toi koumolla nuksanor fán lailé yián eri di felon. Nizor faida, zindi bosór nize duniya yiánot no táikkum. Faillé koumor silsilar mazé kissú nizoré yó nize kurbani gorón, yián bicí behétor. Aziyar moudu hotá óiye dé, uggúa Cokthor mazé, uggúa Remrim mazé. Duwá Mok femili ola. Duní zonottí femili asé. Ekzonottí fuain sáin dui tin zon asé, óibo ekzonottí ekzon asé. Militariye dóriyóre baijjai mari félaiyé. Baijjai maijjé náki muk sibi dóri dui tin zonor muk sái sibi dóille eçe ar íte baser né. Maijjé militariye zane, lekin mariyóre hálot fei diyé. Cokthor íba mari eddin age zedin dóijje, hedin beçare dóriyóre kelagal loiyóre bañdí aijjé. Kelagal loi bañdí aijjé barir fisé, thanar barir fisé, beçiye dekké. Uijjaga mucáiye hoóñredde beçar beçi bazu tazu loiyóre giyé, añár beçauwáre eri di félo, militerire hoiyé. Militeri íba oparecon óiye dé militeri, thanar militeri no. Kelagal loi bañdí aijjé. Toi dui tin bar hoiyé. Ebbar giyé, hoódde eçé nái, tor beça eri di félaiyé, górot giyé. Ubáye hoódde aññí deikkí eçé bari fisé asé. Bari fisé asé, kela gasót bañdí aijjé dé, mucáiye hoóñrer. Toi beçiye yían sual goijjé. Hoódde noó, eri di félaiyé giyói, dóurai diyé. Ar bare zettór mazé bari fisé dekér, mucáiye hoóñredde, eéne uijja muijja bañdí aijjé. Toi beçiye zaiyóre zettót hoiyé, ar barabi sak gorí mari félaiyóre, mari félaiyum en hoiyé dé, beçiré hoiyé. Ar bar zodi eçé rikues goittó aiyós, sual goittó aiyós, mari félaiyum. Beçiré hoiyé dé. Ar noó zane náki giyé eddin baade Hosóippá nodi hoódde, Rohingya hotár mazé, dase boddoijja noóriya, boddoijjar baade hodún gura gura doijja táa de híinoré nodi hoó. Nodi hoó Rohingya hotár mazé. Tóile aijjó híyanor nam fargarái no fare. Híyan zeddúrot asé, heddúrot táigiyói. Híyanoré ki hoór? Kaspa nodi en hoór. Híyanoré Rohingya hotár mazé Hosóippá nodi en hoó. Híin zeéñtte fañssán abadi loiyóre Arkan accíl, tóile hé sular mazé híyanor nam Hosóippá nodi accíl. Yíanor nam Hosóippá nodi accíl. Yá yíanoré ki hoór? Kaspa nodi en hoór. Ítara Mog ókkolé héddur faredde eriya bodoliyóre. Te Kaspa nodi en hoó. Beggúne ar oinno mikká óile siná uná no zade, tálla Kaspa nodi en hoilé. Te Kaspa nodir hañsar mazé, Hosóippá nodir hañsat zaiyóre híyanor íbaré dase félaiyé. Mora. Beinná héçe zaiyóre feçai faiyé. Baki raká ehón yían hoónor motolob, arekkán endilla, rem rem mazé ekkán endilla óiye. Toi ítara mecine gorola ókkol, zarar maa baf, zarar baf mori giyói, beçi, beçattú beçi, beçittú beça mori giyói, hítara cinai no, hítara razi no, hóde añár beça gom. Hono e bagile sásue nái, añár beçaye hín no goré enkor. Lekin military hoódde ki e bagile sásu asé, te hétallai tare sulaibolla buliyóre e bagiye fight goijjé, fight ot ma mori giyói enkor. Rem reri boiyé de. Ítare bañdí aijjé de rosi ziyán asé, híyan loi íte fáñci háiye enkor. Bañdíyore ainníle rosi ekkán nái. Ítare bañdíyore ainníle rosi yían loi íte fáñci háiyore mori giyói. Toi íte de asé maincóre giya diya foribó buliyóre. E bagir hotá maincóre, e military fiçar córe hoó foribó buliyóre, tar gínte fáñci hái mori giyói enkor. Baki yián beci ekkán bekuaicca ciz soler decór bútore. Kiyén hoilé onora fothó wagaira ókkol maror. Zará fothó maror ar fothó ókkol ikká ikká nocóror, cíaror. Toi Rohingya thaimedor fothó, ar eilla Mog bagittí Mog thaimedor fothó, Mog bagi ókkolottí Mog thaimedor fothó. Kiyá zargánte ikká ikká cíar biyar gorí rakéwa. Zar koumottí zaríba tallá baiggá, bak. Añárattú endilla fouji asé en hoi. Eggúa WhatsApp or guruf ot dile bekkúnor zebe zebe zaiyóre forogói. Bekkúnor mobail ot zaiyóre forogói. Te héndilla mobail loiyóre zodi manúic uggúa dóra foijjé en hoilé mobail bisaille mottor website bisaille cisín loppa. WhatsApp ot mazé hone diyé, hone diyé, añára guruf uggúa mazé así, koumi guruf. Hone huntí diyé, hone hísab asé né. Te eçe WhatsApp or mazé foijjé. Bekkúnor mobailor mazé cíyar ói giyói, cíyar óiye mottor fóti fóti cisíba dase. Honó kiyór átot mazé foriyóre sórkaror átot foóñiccói Borma. Tóile héçe yó hozon asé híinor líso failó, mobail híinor namo failó, manúic híinor líso failó, cokólo failó, fothóyo failó, bekkún failó. Íba uggúa loiyóre baki zedún asé ín bekkúnoré kontrol gorí félai fare. Keén? Uggúa loiyóre uggúa ma 200-300 manúic golaiya asé. Boóut zone nizor fothó di raikké. Boóut zone de asé oinno oinno fothó ókkol di raikké. Lombor asé hás, nizor namor mazé, foriyar namor mazé lombor ókkol hás asé. Íinor zoriya héndilla uggúa zodi manúic mobaile tobaile zodi dóra foijjé dé óile, baki 200-300 manúic bekkínor zindigi hóraf gorí féle, hóraf ói zagói. Mog ziínoré mari félaiyé, mori zargói ehón ehón foijjonto, ítara de mecine óiyoré zomin thung, boumu zomin thung zibá asé zimmadar, hítare telifón mare, hítattu fusár goré. Íte hoódde noó, e foijjonto manúic maramari óiye dé héndilla nái, oinno ekkán mosala óileyo óit fare, manúic moijjé dé héndilla nái. Añára hóbor uddá no fai, añára manúic no dóriyo en hoi féle ekkuare. Añára hóbor no fai, añára manúic no dóriyo. Añárar manúicoré bouda saibólla di beçáiye dé, bouda sóoi goríbolla, koumor bálai goríbolla, héçe manúic maitto di beçáiye dé no, military. Lekin bútoror training ar uggúa. Cá bain, zaré ze durot faiyé hé durot mari guzai eriyóre zargói. Noóile íte toré maribóu. Kiyá héndilla lorai Bormár mazé cénke cén training mazé soilte soilte bicí deri zobana foijjonto soli, bicí deri zobana foijjonto, de asé ítara training edde kuús ín fai giyói. Manúic uggúare lof faiyó híbare zodi eri di félaiyé dé óile, híte zaiyóre, ar hodúnoré hóbor diyóre aníyore uldha mari diyé. Eri di félaiyé dé óile. Cén training, cén training mazé bicí cén dila, moin training mazé bicí cén dila. Hétolla zaré faiyé, taré ekkuare mari félaiyé dé óile, íte ar hóbor di no fare. Ítara zikká zar, ikká zar tái faijjé. Hétolla mari mari zagói diwa. Baki raha, añára manúic ínoré eçé military saigron di beçáiye dé, híbaye manúic maitto no, híba dec sómolibólla di beçáiye dé. Hítara manúic no dóriyo, no mariyo. Oinno mosala óiye no hono sóo en hoiyóre, añárar maincé no dóriyo, no mariyo. Ekkuare boumu zomin thung hoó dite juwab di félaile military ar public zeçé asé, ze durot asé, hé durma muin báñgi zagói. Ar no fare kessú goríbar zu nái. Añár koume 2012 óite rastat boi boi, gañçot boi boi, iín hoi hoi ore haindílli. Ó Allah, añárar bisar goróiya ken nái, añ? Añárálla uggúa hañdoiya ken, matoiya ken nái? Añárar ekká gorí sóoloiya ken nái? Ó Allah, añárar ekká dóroiya ken nái, añ? Añárálla ekkiní gorí tíyoiya ken nái, añ, honó mikká? En hoi hoi añár koume haindílli. 2012 lóti lagatar 2017-18 fán. Ne? Héndilla haindílli. Lekin añára bicí thíyai no fari de, añáráre dui koume sétaiye étalla. Hon koume? Dui koume sétaiye. Aijjó foijjonto dui koume sétar añáráre. Uggúa óiye de Mog koum, uggúa Borma koum. Dui koume sétar aijjó foijjonto. Toi militeri iye maruk ya Moge maruk, mamela goittó zaile udda mosibot asé, foran loi basi ai no fare. Zodi mamela goittó za, foran loi basi ai no fare, mosibot asé. Ya Moge mare, noóile militeri mare. Hozonottú basiba tumi? Toi étalla aziya hín Mog koumor uore yó aigiyói, tura bohút. Añárar eçe zodi 15 ana solile Mog koumor eçe 4 ana soledde. 4 ana. Ítara 4 ana hín udda ítaralla zulum óigiyói. Otoso goitté córik goríyoré gorér tará. Córik goríyoré gorér. Dhoóñr gine dhoóñr gine córik, gura gine gorib. Gura ginottú honó kessú nái, ítara de gorib, aholor gorib. Córik hone hone dhoóñr dhoóñr gine córik di. Tuáñra nang loiyóre, uitará loi córik di, militeri loiyóre, zomin thung loiyóre. Gura gin aholor gorib. Toi hétalla bóliyoré hítara honó iín hoói no fare. Aijja tura bohút tarattú yó ehsas ór. 4 ana. Lekin tará hín udda bordac gorí no fare. Ítara mamela gorér militerilla, militeri maijjé en hoiyóre. Añára mori giyói, añár fuabaré mari félaiyé, muráttu fañszon neilé en hoiyóre hoói fariddiya. Zibá Sadek Husen Imam, Sadek Imam Husen zibá Hósofárar mazé mara giyé, cóhid ói giyé. Allaye rahmot gorók, Allar mazé ajor douk. Muráttu Mog fañszon neiliyóre mariyóre bossá bori félai di. Ene al soódde eçe manúic ar hodúne deikké yó. Toi hoitó saidde ki, añára ki hoiyóre nalis goríyum? Lekin Moge de militeri maijjé en hoi nalis gorí farer. Añára militeri lai nalis gorí no fari, Mogor loi nalis gorí no fari. Toóu zaiyóre ekkán rosom hísafe añár fuafuá yó mori giyói ya, en hoiyóre zaiyóre hoó goi forede. Tará añára hoóiyoré aiccún keéngorí aái zaigói né? Tará gorí fariyóre yó aiccún keéngoríyoré aá foré tarátte. Tará mokoddima gorí fare, lekin híanor karwai gorí no fare. Allaye hoódde, tuáñra bol, bol beggúnottú aró Allattú bar bol kiyóttu nái. Hókum Allattú baró kiyé gorí no fare. Ador Allattú baró kiyé gorí no fare. Hétolla hár ham Allattú magiyóre goró, incá Allah kamiyabot táiba. Fottí din mago Allattú, "Ya Allah, tui more jahilottú basa. Ya Allah, tui more imanor sáñte moot goris. Amin." E din yián fottí nomazor mazé magiba, góttu neilibar cómot mazé magiba, "Ya Allah, tui more jahilottú basais. Amin. Ya Allah, tui more imanor sáñte moot goris." Iín zettót mazé Allattú barbar maat táiba, tuñí Allaye tuáñre kamiyab goríbo, incá Allah. Fañs ottó nomaz zaiba foribó, Allar zimma asé, híbaye kamiyabot táibo de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.